Yangi amangba pur ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Ano asenok mapang talangka lir saka shirnoki tanela nung ni Tsüngrem külemtsü. Aser tanü anogo ya temeshi anogo. Anungji Kibuba nem ni kü taküm aser mapang agütsütsü ta advance nungi koi ka arogo, nenok ajak Yisu tenüng nung pela agizüker. Laishiba nung, Tenüngsang Ken 137 nung, onok dang Zion ken tenang ta shi saka onoki metentet. Onoki onok kongkitem süngdong nung itaka ayu. Aser tsükchirtemi onok dang ken atentsü ashi, saka onoki metentet. Onoki ajip ta Israel nungertemi ashiba asenoki bilemteter. Anungji ken tenaka metentettsüsa asenok tai mapang ka arudagi. Amangba purtem, tanela nung asenoki ken tenti aser Tsüngrem tenüng sentsüwangshidaktsüdi. Asenoki ken kar atentsü, saka iba ken matentang, tsürabur kati, mapang tatsüka, la mulungjang nung Tsüngremi jembiba o ashitsü. Yangi temang nung mokmi na lirtem, menoktaong kecha masü saka anema lia, tetsüng teben shidak lia, aser ni noktak nung Tsüngrem sentsüwangshidaktsür ta asüba pur nem koi nungka lir, ajaki noktaker ken atendangbo atentsü. Yangi Oyala Lamla nem mapang tatsüka agütsür. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Iba senti mapang ngutetba asoshi, kanga dang pelar aser Tsüngrem nung tenüngsang agütsür. Tsüngrembo tanela aser shiri pa külemdir, tanela nung aser atangji nung külemtsü tim. Kechiyong tanelai tebilemba ajak Tsüngremer sentong tarokja meteter. Mezüng Korinth tapu 2 tekong 14. Asenok den ni tazüng tangazüngtsü tanela lesson kar agütsübaji zülua lir. Yangi arur külen sarasadema lidang, ni tuluka jangrua sayu. Tsüngrem asenok den atemba temaitsü lir. Aser fellowship ajak noksa sayua liasü. Aser aji kechi ta sürabang, kilem majungaji, sü temesüng agi, aser shamana temesüng agi, kilem ajakji atena oa meyipanga liasü. Ya kechi, Tsüngremer taochi, aser Tsüngremer aküm, temeim agi asenok anükba temaitsü lir. Aser telaki tulung nung reprang nung lai tulu tsükloka lir, shir layir to tsükloka lir. Iba tesangwa yagi jenti arur, jenti aruaka tesülen shir sayua liasü. Aser fellowship shia nung tsükjindang tululu kaka sa lir. Aser idakji tsükji sünga dang lir, temesüng külen, temerem külen lir. Aser nüburtem arur, aser tsük metsütem bena aor, aser ji surutsü bena aor, yamaji nüburtem aruli bener oli ta saka, tsük to maremer, kotak teyari yamaji talubusa talubusa jensenga yutsür. Anungji karbo agizüka bener oli, purokli, züngli yamaji aser, saka karbo joko kidang danga yuba sayua liasü. Tanela nung ibaji maneni dang angateti. Aser maneni yangi asembuba nung joko asen nüburtem pei yari metsü bener oa yamaji meranga inyakdi. Joko asen lima ya idaki ali tesem ana sayu. Aser tesem ka nung kona tudak lir. Tesem ka nung koila tudak lir. Kona turtembo ishika dang lir. Kotak yimli nung inakertem kon aturtemji lir. Yob tapu 28ji züngang. Aser koila terutemji aika dang lir, aser idakji aotsü aortem, yamaji nübu mapang ajak indoka koila toba tetezü rongsen rongsen dang arishia, Tsüngrem dang mapang magütsüba temaitsü lir. Ano maneni dang election nung aotsü aortemi sen meshi nung, asen Ao arogotem nung, town nung saka, pei chir 900, tanela 100,000 tanga sayua liasü. Anungji tangar memenütsüba indang, tsürabur rongsen nunga ibelemba agi yamaji sayua liasü. Ano maneni dang, arogo pungu nung sanükertem dak tartsü yokogo ta shir. Aser aji kechi mapa tajung jenti dang inyakaka, pei mulungba, pei mulungba inyaker, tanelai memulungba minak nung tartsü yokogo ta shir. Aser santem samadaktsüba azü akangtsü. Ano maneni dang iba arogo nung tzübu tuluka lir, aser tzü nungi tsükba ama, tzü temerik tesüngmangtsüka alur aser iba tzübu nung yokjen yoka ayir aser ibaji puteta madoker. Kibuba ya kechi tetezü ta asünung, idaki taneptsü tzübu agitsü asoshi shimtetogo ta tanelai ashir. Iba revival aliba ajanga Tsüngremi tetsü den kasa mesaka idakji aliba ama taneptsü tzübu agütsür ni ta tanelai aimoktsür. Aser arogo ajanga ibaji shimtetogo, asen tanelai shimtetogo. Ano councillor tema aser tang kechi koda nübu agüja, rongsen agüja, yarir ajak nung iba arogo pei pei akok metsü bener aotsü, metsü tapu balala bener aotsü, aser shield, aser jung balala pei pei yari agütsüogo. Ano maneni asen Nagalima dangi amang tulu arutsü, küm 3 sülen amang tulu arutsü, tanü amai sadok sadoka mekülemtettsü mapang ka arudaki ta tanelai ashiba asenok dang kuli aser. Anungji, mojing na nung aiter, shirnok telok dang yaotsü, shir kidang yaotsü, Nagali nung, na nung aita jajar ni. Anungji kanga dang asenok sarasademdi. Ano idaki alir kibong ka, taküm küm ataloktsü, accident tuluka ajurutsü, Kibuba ya kechiba ta asünung, ter shilem nung kibur akümba agi ta shir. Anungji külemi dang asenok teka süngdoka Tsüngrem nai mulungrabang, jila shidaktsübaji tashi angati ta, külemi teka süngdoka noktaker taochi lirko. Asenoki Tsüngrem sendoker dang ashi, Tsüngremi asenok mesendok. Külemi dang sarasademdi. Nai ozü Naga nungertem mesendok, ozü nüburtem mesendok. O, Tsüngrem onok tashi maidaki sünga liaka, nai tatok agüjang mano. Tesamatsü nungi nai kümzüka. O, Tsüngrem nai tesamatsü nungi kümzüka. Tsüngrem nai maneni dang moajang ta tenüngsang agüja sarasademer. Ajisaka Kibuba item ajak ne sentsü wangshi dang sa. Praise. O Kibuba, revival jangrujang. O Kibuba, nai onok süngdakjang. O Kibuba, nai onok süngdakjang. Iba putu nungsa ozü lia. O Kibuba, nai onok renemjang. O Kibuba, nai onok renemjang. Iba putu nungsa ozü lia. O Kibuba, nai onok yokangma. O Kibuba, nai onok yokangma. Iba putu nungsa ozü lia. Missionary. O Kibuba, nai onok den lia. O Kibuba, nai onok den lia. Iba putu nungsa ozü lia. O Kibuba, nai onok ania. O Kibuba, nai onok moajang. Oba Tsüngrem, nai ni kümzüka. Oba Tsüngrem, nai ni kümzüka. Menen nungi ni ayimtener. Menen nungi ni ayimtener. Kü temenen ajak nangzüker. Temenen ajak nangzüker. Kü sarasademba angangma. Sarasademba angangma. Ken tena ni ne nung asanger. Ken tena ni ne nung asanger. Hallelujah, kotak asoshi. Hallelujah. Temenen toktsür kangki lenjagi. Temenen toktsür kangki lenjagi. Ne nüngsanga ne dangi arur. Nüngsanga ne dangi arur. Oba Tsüngrem, kü dang aochiang. Tsüngrem, kü dang aochiang. Kü mulungjang ne nem agütsür. Mulungjang ne nem agütsür. Kü taküm ne nem agütsüdi. Taküm ne nem agütsüdi. Oba nai ni agizükangma. Oba nai ni agizükangma. Mapang. Tanela ajung. Tanela temeshi alu. Tanela ajungka. Tanela ajungka. Pasanga, pasanga. Tanela ajungka. Tanela temeshi alu. Tanela temeshi asem. Kodang onoki ken atentsü tentsü. Tanela temeshi alu. Tanela ajungka. Tanela ajungka. Pasanga, pasanga. Tanela ajungka. Tanela temeshi semta. Tanela temeshi jembi. Kodang onoki sarasadem tentsü. Tanela temeshi alu. Tanela ajungka. Tanela ajungka. Pasanga, pasanga. Tanela ajungka. Tanela temeshi mushi. Tanela temeshi yalu. Kodang onoki sayutsüngi tentsü. Tanela temeshi alu. Tanela ajungka. Mepet kangpang nung mener Yisu Khrista aruder. Mapangji kodanger memetet. Anepdang mesüra ayatera. Mepet kangpang nung mener Khrista arudar. Pa arudar. Asen dangi. Mapangji kodanger memetet. Iba anogoji menenpur asoshi. Tejashi-tetba anogo ka asütsü. Temulung memibi. salem yimti. Rishi kangshi kecha malitsü. Rishi kangshi kecha malitsü. Hon yimtibo tatema ka. Yimtijibo tatema ka. Asen talidak lima. Asen talidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet pur dang pai anir atutsü. Teshimtet pur dang pai anir atutsü. Tepelatsü anogo tulu. Tepelatsü anogo tulu. Kibubar nütsüngtembo ajak. Kibubar nütsüngtembo ajak. Kenübo asen ajuruteptsü. Kenübo asen ajuruteptsü. Yangjibo mepilatsü. Yangjibo mepilatsü. Kibuba arutsü mapang tongogo ne. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet pur dang pai anir atutsü. Pur dang pai anir atutsü. Sarasadem asen jenokdak. Sarasadem asen jenokdak. Alima nung timtem tushi lir. Alima nung timtem tushi lir. Yangji tejashi kecha mali. Tejashi kecha mali. Pela lidak lima. Pela lidak lima. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet pur dang pai anir atutsü. Pur dang pai anir atutsü. Kotak kotak jangzü ya budir. Kotak kotak jangzü abudir. Idangjibo mapang malitsü. Idangjibo mapang malitsü. Teshimtet mapur tembo pa den. Teshimtet mapur tembo pa den. Pa arua kümzüktsü. Pa arua kümzüktsü. Kibuba arutsü mapang tongogo. Kibuba arutsü mapang tongogo. Teshimtet pur dang pai anir atutsü. Kodang Yisu Khrista arudir. Kodang Yisu Khrista arudir. Taküm alir ajak. Taküm alir ajak. Pa tsüngdang sa abudangtsü. Pa tsüngdang sa abudangtsü. Pai na o bendangtsü. Pai na o bendangtsü. Arung, arung ajanutem. Arung, ati. Joko mapang mali anelutar ne. Mapang mali. Na renemang joko mapang mali. Kotak nung tejashi mali. Ajiba malitsü. Teti tepela alitsü. Yangji na alitsü. Arung, arung, ajanu, arung. Joko mapang mali, anelutar. Na renemang joko mapang mali. Pai na ayimdena ajar. Tanü sa arungba. Kotak limaji atongtsü. Na tang sarenemang. Arung, arung, ajanu. Joko mapang mali anelutar ne. Joko mapang mali. Maneni Kibubai ajar. Temulung meyipang. Ne temulung ajak agi. Bendanga agüjang ne. Hoi, arung. Arung ajanu. Joko mapang mali ne. Anelutar. Na renemang joko mapang mali. Asenok ajak külemi nokdakti. Asenok ajak külemi nokdakti. Tsüngrem tenüngsanga sarasadema asenoki ken ka tentsü. Aser asenok ajaki temulungjang nung Tsüngrem dang sarasadema, iba ken ya ni asoshi, ni asoshi ta, asenoki temulungjang nung sarasadema iba ken ya tenti. Ni meyipa Kübu dangi odi, ni meyipa Kübu dangi odi. Ni meyipa Kübu dangi odi, menen nung kümjenti nemzü. Ni menaba tai ajak nangzüka. Ni menaba tai ajak nangzüka. Pa ji bushia odi. Pa dang taoji bushia odi. Apu süang Kübu dangi odi. Apu süang Kübu dangi odi. Bendang lima ya toktsür odi. Bendang lima ya odi. Menen nungi meyipa jabaso. Menen nungi meyipa jaba. Kübui pela agizüktsü. Kübui pela agizüktsü. Ni meyipa Kübu dangi odi. Ni meyipa Kübu dangi odi. Apu taka tatok meshidi. Apu taka tatok meshidi. Kübu chiyongba langpang ma nungji. Kübu chiyongba langpang ma nung. Chiyongtsü peria monguli ma. Chiyongtsü peria monguli ma. Apu süang Kübu dangi odi. Apu süang Kübu dangi odi. Bendang lima ya toktsür odi. Bendang lima ya toktsür odi. Menen nungi meyipa jabaso. Menen nungi meyipa jaba. Kübui pela agizüktsü. Kübui pela agizüktsü. Ni meyipa Kübu dangi odi. Ni meyipa Kübu dangi odi. Kü dang aria pai bilemtsür. Kü dang aria pai bilemtsür. Sübutsü tajung bener arua. Sübutsü tajung bener arua. Tebur junga pai sübutsü. Tebur junga pai sübutsütsü. Apu süang Kübu dangi odi ni. Apu süang Kübu dangi odi. Bendang lima ya toktsür odi. Bendang lima ya toktsür odi. Menen nungi meyipa jabaso. Menen nungi meyipa jabaso. Kübui pela agizüktsü. Apu süang Kübu dangi odi. Apu süang Kübu dangi odi. Bendang lima ya toktsür odi. Bendang lima ya toktsür odi. Menen nungi meyipa jabaso. Kübui pela agizüktsü. Kibuba Tsüngrem, ne taoji tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Maneni ano onoki na külemdang ne taoji onok semdang ta Yisu tenüngsang sarasademer ta ni nem alongsa. Amen. Kanga dang pelar ajak amentsü. Tsüngrem o yamai azünger. Onok dak, nai tatem maka, ain adoka li. Kodo ajak na ain adok lima. Ne nüburtemi ne dak pelateptsüsa, nai onok asen denshi mesütsü lima. Praise the Lord. O Kibuba, onok dang temeim taoji sayuang. Aser ne tekümtet onok dang melang. Tenüngsang Ken number 85, 5 nungi 7 tashi züngogo. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Tanü iba amungnü, ano iba denji revival, Tanela Benjongmong tenti anogo. Kaba senior pastor anir, tongti o jembir, councillor tem, aser tongti kentenertem, kaba members tem, aser jila balala nungi aika ajurugo, atianu kidang aruagi iba revival nung amungi arua ta asüba ajurugo. Nenok ajak, Kohima nung aliba amangba pur ajaki pelashi shaki takar. Tsüngremer taoji nung asenok kanga dang moaja. Mongolpar aonung nungi kibok sema arudang, kibok shia ia tsüktok shimdi ta asüba omen nung tenük arudang, temoatsü anguba Tanela Benjongmong den ozü kibong temelenshiba ya ta asüba jungka adokba aika lir. Aser reprangdanga aorabang kaba nung, yimti tulu asünungji angka ser 22 tashi temang nung timtemba hospitalize asa ta mali. Ano kaba members temi ajaki kanga dang Yona mapang nung, Ninive yimti nung, chuba ya anir anemsü abener nangri kanger revival milak adok nungji, lak ka ser meyirjang 20 tashi Tanela Benjongmong temoatsü anguba ama, tanü iba temoatsü agir. April ita 15, 16, kunda 24, kaba nung tenzüker tenzüklatem, 1200,000, onok iba asoshi sarasadema liasü. Atangji iba mapang tashi Tsüngremi pa sayadinya pa lenisüba, Isaiah tapu 40 tukong 10 nung nangzükba ama, ni nenok teka taji dong amer, nenok anitsü, nenok shisa tebulu mano ta asüba, tanü iba Tanela Benjongmong amur. Anungji tanü aser tao nung dang anüngzüka li nungji, kanga dang sarasadema asenok shilem agitsü menden ajanga ayongzüker. Asenoki meteta alitsü kar yasanga shisemogo saka temulungjang nung ayutsü asoshi, ni yamai kar shisemer. Senteptemer asenok sarasadema bang, anogo piyonga kiza li nungji, shinoki sarasadem mapang akiner, mapang peria lungji asenok iba temoatsü agitsü maneni nansha metetdaktsür. Anabo nung clinical counseling kanga dang takok ngua akiar dagi yasanga asenok sentep takidak nung backside nungji kika lir idakji akiogo. Anungji asenok lenirtem kanga dang expert clinical counselor tem, na depression nung alitsü akok, mesüra bang na mental stress alitsü akok, khuret balala, ne taküm nung kibong nung alitsü akok, iba nungi Tsüngremer taochi agia nenok expert dangi oa nenoki iba temoatsü agitsü aja bilema lidaktsüner aser iba counseling ji backside nung agir, ibaji asenoki temulungjang nung yua lidi aser asembo nung first aid na temang tradanga mejungra bang asenok ajiji last nungji asenok doctor tem lir, asenoki mozü agitsü, aser tatemsa. Kü ajiji len ya, metsü meshitsü asoshi tetsürtem, aser kü abelen, teburtem ta amshitsü, anungji asenoki aja meteta yudi ni ta asüba ajika shisemer. Ano maneni Tsüngrem nungi asenok pa külem aodang, Tsüngrem Tanela Temeshi agi asenok ajak moajang aser len aniang ta külem tenzüker, yangi Mr. S. Rongsen Ao Deacon, pai moaja sarasademtsü ni mapang agütsür. Asenok ajak tenüng nung ni asenok den sarasademer. Temeshi, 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 ozü tianglur Kibuba taküm Tsüngrem. Tanü nai meimba chirtem, koika iba akümpoki, ne tenüng asangtsü, na külemtsü, na nungi temoatsü langkabusa angutsü asoshi, sarasadema shirnoksa aita lir. Onok ajak Kibuba Yisu, na yimli bilema agi sünga aliba Tsüngremi moajangma ta mepishia sarasademer. Temeim Tsüngrem, tanü lima putu tensa tamajungba tia ka nung lir. Kecha tesem nunga tesüngjem maka. Saka Kibuba Tsüngrem, Naga lima yimtiba nung, ozü Kohima Ao Baptist Arogo nung amangba purtem, tanela nung asüngsashitsü asoshi, Kibuba ne taochi tulutsü. Praise the Lord. Hallelujah. Nai tenüng asanger ni. Nai koda meimer. Nai koda aochi. Oba, onok shi temang dang masü. Shi temang junga aliba den. Tanela shirangba, tanela aneptsü asoshi, teküm tetang otsü asoshi, arogoi sentong yanglur. Eptatep yong nai meimba, ne tenzükla tenzükertem, counselortem. Oba Tsüngrem parnok 125 tashi jaoker. Taküm shia aser kibongtem ne o agi mesü arogo, parnok taküm mapa amajok tekümdaktsüma. Oba Tsüngrem, onok sayutsü asoshi, ne ora jembir, ne tenzüker, Reverend Doctor Professor Imchayanger, onok dang yok nung, Kibuba ne tenüng asangra. Mapang balala nung, ne tenzükeri, ne o agi onok mesü arur, kanga pelara, ne tenüng asangra. Tongtibang sa yasüng nungi tenzüker, kodang arung ta asüba, o menung ajemdaker. Onok tajaba, ne o nung ajemdaker. Onok dangi Tsüngrem o tuluba ner arudaki. Item ya amajok nung, mopung nung mesamatsü asoshi, ni anir nung ajak mulungjang, Kibuba asen den shidakjang ta mepishia sarasademer. Tanü yangi, mendena anir, kendener aser shilem agir, Oba Tsüngrem, ne temajiba tenüng nung, yangi sentepa aliba nübur, takar, sensaker, tulur, tilar, koi kazükreba mena lir. Ne o jangrar, ne o anganer, Oba, angatettsü temulungjang tenarong lapokjangma. Aser onok ajak iba kidang nungi temelenshiba nung, langkebusa temelenshiba nung, tajangzük tulu ngur, Kibuba, pei kidangi otettsüsa, ne Tanela Temeshi arung aser onok madak, na kü dang sür süangma ta Yisu tenüng nung ne teyari meshia dang sarasademer, ya ajak Kibuba sentsüwangshi asoshi süang. Amen. Kü kidang chiyongtsü akatsü asoshi, ter shilem ajunga teri züngdak kidangi benarung. Aser iba amai ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsüdi sü, melapoktsü lir. Aser nenok asoshi temoatsü mushia mayim tashi meküpzüka yokti sü meyok lir reprangang. Tsüngremi asenok meimba, Tsüngremi asenok taküm kibong nung temoatsü jenti moatsüba, aser pai ozüng melaba ama ter shilem, item temoatsütem bilemteta asenoki talaba ajanga Tsüngrem külemtsü, aser iba ya ajayanga tenüngsang aja moaja sarasademtsü, yangi külem tenzüker Reverend H. O. Pastor, pa nem nungloktsür. Tsüngrem nem asenoki agütsüba, Tsüngrem sentsüwangshidaktsür, item tenla atema ni asenok den sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, kechisarena temoatsü na nungi, item temoatsü ajak asoshi Kibuba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba Tsüngrem, atianu Mr. Mrs. Chuba Toshi, kibong kümer küm 50 ne taochi nung lenani aru, Kibuba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Iba kibong arishi talang Kibuba nai moajang. Tepela tenla, Dr. and Mrs. Alemnükshi, Kibuba dangi abener, iba tenla Kibuba nai moajang ta sarasademer, iba kibong Kibubai moajang. Revival asoshi, atianu kibong shiri tenla tajung abener, iba kibong Kibuba nai moajang ni ta onoki ne dang sarasademer. Tiyanglur Tsüngrem, kibong kümer, küm 3 ne 30 tashi, ne taochi nung lenani aruba, item ajak asoshi Oba, ne nem tenüngsang agütsür, arishi talang Kibubai moajangma. Tiyanglur Tsüngrem, nai moatsüba nungi ne meyong ter shilem, temoatsü tenla, tenüngsang tenla, tepela tenla, temeranger tenla Kibuba ne dangi bena onoki na külemer, item tenla Kibuba nai meshitetjang, aser nai item tenla ajanga nem mapa tulu inyaktsü kü dang sütettsü taochi agüjangma. Item tenla den külemi, Kibuba Tsüngrem, onok taküma nai agizükangma. Kibuba Yisu nem bendanga agüja, tenüngsang agüja sarasademer, ya ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Tang iba mung nung, Councillor Sendila Kensa, lai mapang tatsüka agitsü mapang lapoktsür. Tsüngremer kuli asütsü asoshi, temeneni kanga dang nokdanga arogo, saka Kibubaji sa tashi tuluba asünung, pai ajak koktetogo. Anungji amangba purtem, nenoki shi nung masü, saka tanela nung sarasadema anga. Iba ya kuli asütsü asoshi, temeneni Thursday anepdang ni saker alidang, tantsür ka mangdang nung kü dang aru, aser kü tukong nung alen, aser lai kü dang ya mashi, nai kuli masütsü ta shi, aser iba sakba nungji kü terok ya sübadok. Aser ni bilem, ni kuli mesütettsü ta bilem. Aser ano tanep sarasademba mapang nung, kasa tantsürla jagi kü dang arur, nai kuli süra bangla, ni na mak südaktsütsü ta pai shia liasü. Saka Tsüngremji, ajak madang Tsüngrem asünung, ajak dak takoksang Tsüngrem asünung, pai koktetogo, anungji Tsüngrem tenüng asanger. Hey, Aortem, anogo tenünü fasting agiyonga liogo, aser kü nem mangdang agütsübaji, Kohima asoshi Tsüngrem, nai mangdang agüjang ta sarasadem, saka Kibubai Aortem asoshi mangdang ka agüja kar, aser ibaji temeneni na kuli masütsü, na kuli asünungbo mak südaktsütsü, na kuli asünungbo na tepsütsü ta shiogo. Aser kü sarasadem agiba mapang nung yamai shia liasü. Aor tanela jenjang, ni ne dang sayudi ta aser mangdang kar sayua liasü. Yasüng sanakri, asünga na kuli asüba ka agiangnu ta asüdang, ni tanela nung kanga atentena dang liasü. Aser Kibuba süra bangla nai kechi ka shidaktsüner ta asüdang, pongmang ka kar sayuba ni yamai, Tsüngrem sentsüwangshia ni yamai, aser temenen, ashi külaksang, mak südakja ni yamai kuli asür. Pongmang nung, Impuri tua liasü, aser ibaji Aor museum ta shia liasü. Aser ibaji tulu ka, aser sepai aso talanglangi ibaji meküpanga liasü. Aser shinga maidaktsütsü atema temeneni iba museum ji noktaker ta shia liasü. Saka Tsüngrem taochi ajanga mimani itet. Aser yangji taktang kadir ani ao, aser iba taktang nungji holy water ta zülur liasü. Saka holy water ta saka achidangba mapa nung tzüji tanak asü. Aser iba tetezü ya kechi ta asüngdangba mapang nung, Aor Tsüngrem tenzükertem, councillortem süshia, Tsüngrem tenzüker balalatem aika, tanela memerüka ta Tsüngrem tanela ajanga jungkai adoka sara liasü. Aser temeneni ibaji memetetdaktsüner. Iba memerükba sübuji sübur, asenok amangba purtem, Tsüngrem tenzükertem, ibaji sübur, senepi oa oa temeneni, na aser ni molemi anitsü ta shia liasü. Ano ka sayu, aser ibabaji sentong tulu ka asü, sentongji kanga dang tulu, aser ibaji ola kati yamai ashi. Iba ya Doctor Clark-i atemba ta shia liasü. Saka nisungji reprang nung, shia adoker asü, mongsener asünung, Chungli tembeja agi ni meshitettsü, nenoki metong shia dang agidaktsünra, shia adoker asü. Aser ni ta dangshi nung, süngji tilaka tsük, aser ola kati yamai ashi, Aortem, speaker mungintem aika tanela nung luladar ta shia liasü. Anungji, hey, asenok, Aortem, amang amanga, tanela nung lulaba nungji na aser ni metenli. Ano ki kati anio, museum nungji, aser yangji leper liasü. Aser leperji iba maji tebur tebong maliasü. Alima nung ni leper imaji mangudang. Saka iba leperji, odang, tiles ama, odang sentiu südagi leperji yanglur liasü. Aser yamai shi, ibaji ajiang ta ashi. Aser ni ibaji aji nung leper liasü, ni tanga shiba ama. Aser yamai shi, Aortem, tenük tereprangtsü agibo, kanga dang junger, saka tanela nung tasa ne ta shia liasü. Aika tanela nung tasa ta shir tanelai. Anungji asen yangji ojang asem liasü. A, K, M ta sü zülur liasü. Aser iba tetezüji Aortem ta shi. Aser K ji kotak ta shi. Aser M ji molomi ta shi. Aser yamai shi Aortem, nai shimang. Na kotaki aotsü asüng, molomi aotsü shimang ta iba maji shia liasü. Aser iba nungjagi ado. Ano, yagi arutsü mapang nung, pongmang ka kü nem bilemdaktsü. Ni anogo tenünü fasting agiba mapang nung. Aser iba pongmang jagi dang kü den jembir. Aser yagi arura iba jagi dang jembir. Aser iba pongmangji temenen meeting ka nung tena liasü. Aser ni taktang balaka nung liasü. Aser temenenji taktang balaka nung meeting agir. Aser parnokji nisung ka nokdaktsü kuli asü. Saka alima nung maliba oshi agi parnoki jembi. Ka nokdaktsü kuli asütsü, taka yamai dang asü, yamai dang ama. Ano ka nokdaktsü yamai dang asü. Saka Tsüngrem taochi ajanga ka angatetdaktsü. Aser ibabaji temenen rongnung tebur ka nokdaker yamai ashi. Hai, asenoki Aor rongnung arogo ka koktetogo ta ashi. Aser teka amabaji kanga sashia parnoki ama. Ano ka nokdak, hai, parnoki sarasademra bangla asenoki makoktsü ta ashi. Saka temenen ka nokdak, hai, asenoki odang akoktsü. Parnoki sarasademaka asenoki odang akoktsü ta temenen kati ashi. Parnok to ta rarateba mapang nung ola kati yamai ashi. Mongsener asünung ola kati mongsen agi yamai ashi. Yisu dangbo semtsang. Koda jako temenen nem mokokila Yisu dangbo semtsang. Na ola kati Yisu dang asüngdangang. Koda ser temeneni nenokji makoktsür Yisu dang asüngdangang ta ola kati ashi. Aser ni Yisu, süra bangla temeneni koda ser onok makoktsü ta asüngdangba mapang nung ola kati yamai ashi. Shirnoki mulung sentsü temerük agi sarasademdir, parnok jang temeneni mokoktsü, mokoktettsü ta shia liasü. Amangba purtem, mulung sentsü merük merüka tener na yangi mena lir mali. Asenok iba ama mena liaka, temeneni asenok metsübur. Oshi agi sarasademaka, shinotem kuli saka, na aser ni mulung sentsü merük merüka melir bangla, temeneni asenok kokogo ta ashir. Aser ni sarasademba mapang nung, ni ya pastor ka dang ashitsü ta ni liasü. Saka tanelai nübur nem metetdakjang ta asünung ni ya kuli asü. Aser iba arogo temeneni koktetogo ta asübaji, asenok Kohima nung lir ta ashir. Aser ni to atur külen, aya Tsüngrem Kohima nung fellowship dang lir to ta ashir. Saka Tsüngremi yamai ashi, nisung itenüng balala agüjaka, kü tsüngdangbo tenüng ka dang lir ta ashi. Anungji hai, Kohima nung alir, amangba pur tajungtem, tanela nung aka süang manu, temeneni asenok koka dokrao dai, asenok senepi oaka, revival iba ama asen den shiliaka, temeneni asenok koktetogo. Aser bangla Tsüngrem, koda aser temeneni iba arogoji koktet ta, yasüng sarasadema mapang nung, Tsüngremer temeshi rongsen nung, ochi mashiba lenmang nung amshiba agi, temeneni iba arogoji koktetogo ta shia liasü. Anungji Tsüngrem tsübuang, Tsüngrem akümtsübudi, na? Aser ya to pongmang ka shiner, aser iba pongmangji, ni ya games kanga dang saya liasü, Tsüngrem nar ka saka, games ya kanga attack asü, Mobile Legend ya kanga saya liasü. Aser ibabaji, sayar ikbaji anepdang nung mejang, tatsüka mejanger saker, PUBG ya download asütsü ta aser ni mejang. Saka pongmang nung, temenen meeting agiba ka sayu. Aser yangji, Lucifer ta ashi, saka pa tejak mesayur, saka menden tulu ka nung mener paji liasü. Aser pai sen talangka bener, whiteboard ka nung, games tenüngja aika zülur liasü. Aser iba asem ya, iba country yokang. Iba ana ya, iba country yokang ta pai lemsaja liasü. Aser pai ano yamai ashi, shirnoki iba games ya sayadir, parnokji kü nütsüng nung ni züngsemer ta shia liasü. Parnoki senepi oa ka, sarasadema ka, jajemba mesüa ka, shirnoki iba games ya sayadir, paji kü nübur nung ni züngsemer ta pai shia liasü. Anungji bushitsü aika lir, nangzüktsü aika lir, meyipa reprangtsü aika lir. Aser anoka yamai sarasadem dang shia liasü, arogo balala nung tokola ki anir, tilatiba jiteshi, aji tenzüka aruba nung, Tsüngremer temeshi sen nung ta shia liasü. Tsüngremer temeshi sen agiba nung, maji majemtsü, aji temi asütsü akok, ne jala jabaso temi asütsü akok, kar maji majema nung, tangari jeba agütsüba, tangari sarasadema agütsüba, rongsen nung, masüba chiyungtsü, masüba lenmang nung amshiba, Tsüngremi memerenshibo malitsü ta, shiang ta asünung, Yisu tenüng nung ibaji kuli aser. Tsüngremer jemka tokba tulu koba amangba nüburtem dang ashir, Tsüngremi kilitsür taküm moajang asenok ajaki ibaji asen tanelai agizüka ano tali bendang aja item olen nungji asenok sarasadema aji amangtsü aser alitsü maneni ayongzüker. Tang iba mapang nung, asenok iba revival mapang tongti ken tener par pezü to lir, anungji par pezü nem ken atentsü mapang agütsür. Check, check. Hello. Hello, check. Test. Onoki ken ana atentsü, revival ken dang atentsü, aser O Hallelujah, jangzü ola anga. Item, Tsüngremi yangluba, Tsüngremi yangluba kotak lima. Item ken ajanga onoki kuli sener. Meteta alirbo ajaki, teka ama, noktakra atenu agüja masü ya asenoki, meteta aliba ken dang lir. Kü takümden yongpong tena, tsübok taka asoshir, yimli bilem tulu ngur, teküm tetidang angashir, iba taoji kong nungi. Oh, hallelujah, agütsüka, pa taküm olung aser meden taküm, taküm teyong, pa kü takümji yongtsü. Tzüyim ama rongsen tulu, shibai bushir pai moa. O hallelujah, ni pa nguogo, ya kü nelai bushiba. Pa zü agi ni kümzüka, pa taküm olung aser shisa pulua kechiba, jashi süta kechiba, agizüka pela lia, tembar ta yamashia. O hallelujah, ni pa nguogo, ya kü nelai bushiba. Pa zü agi ni kümzüka, pa taküm olung aser, pa taküm olung aser. Tsüngremi yangluba kotak lima, kenetla nung ni dang angur, senden sülen anitakra kotak limai aitsü makoktsü. O Kibur, kü dang tai tokang, nai kü menen ajak tokang. Na mesüra tanga lenmang mali tai tokang ma, Kibur tai tokang ma. Ni temenen tamang nung samar lia, Tsüngremi kü olang ashi, na joko meyipa tuma, na oraba, na shitak samatsü. O Kibur, kü dang tai tokang, nai kü menen ajak tokang. Na mesüra tanga lenmang mali tai tokang ma, Kibur tai tokang ma. Kibur tesüleni anitakti, ne temeim tesüngmangtsü, nai kotak lima tong tashi, Kibur ne ket agi ni ania. O Kibur, kü dang tai tokang, nai kü menen ajak tokang. Na mesüra Ajaki ano maleni, kanga pelar ta asüba temaitsü tashi pela agitsü ni. Tsüngremi iba 2024, iba April ita, kaba nung iba revival akadang, tongti ken tener, tapur ajak tebang temulungi kasa külemi adokba, par pezü ya liasü. Aser ni parnok dang ashiogo. Jackson nungi kanga temoatsü agir, ner president kanga pelar, tao nung anüngzüka lir, asenok kanga dang lungsüteba tao nunga iba temoatsü agitsü sarasadema tadi, ken tajung anatemba asoshi, Tsüngremi nenok taküm tali moajang. Maneni, Tsüngrem nungi asenok dang kechi shitaktsüner, ibaji ano kilitsür, Mrs. Ajungla Tsütir, councillor, lai mapang tatsüka agitsü ni mapang lapoktsür. Sentong lenir, tongti o jembir, tsükong trok sanger nungi atenshia aliba, Aotsü Aor aser Laishirtem dang, Tsüngrem Tanela ajanga ya sangjang ta asüba agi, Tsüngrem tenüng nung iba osang sangoktsütsü asoshi, pela shisa noktaker. Aser iba o ya tanela nung angatsü asoshi, kanga dang mepishir. Aser ni tanü yangi noktakba ya, odang masü saka, kü tekola nungi tenzüker temoburak tashi, alima mozaki maneptepa tashidak pezü tashi aneptsü. Iba taochi jagi asenok den iba kuli asütsü asoshi noktaker. 2017 küm Ao kin Laishir atema yamai sangokjang ta asüba, ibaji sangoktsüogo. Aser iba oji kechi ta asünung, Aoli Tsüngrem tenzükertem, theologian nüburtem, item dang shiang ta asü, kechi ashitsü ta asünung, Tsüngrem Tanela ajanga ashi, ni parnok jatet, aser parnoki shitakba lenmang nung, santem manir anungji, maneptepa alima mozaki makoktsüba, tashidak parnok dak menaloktsür, aser tanela nemtsüba banga magütsü karbo ajungmena kari sidi nung asütsü ta shiang asüba ibaji kuli shiogo, asenok ajaki metet, pastortem koi ka alima nungi pilago, reverendtem koi ka pilago, asenok ajaki meteta lir, karbo kari sidi nung süogo, item to asenoki bilemdanger bangla, küm neterba jungogo item to, 40 nungi 60 tetsüngda, atura mapang, tajungba mapang dang alima nungi pilaba asenoki ngua lir. Yagi arutsü asoshi sarasadema liasü, aser sarasademer mejang, April 19 aonungdo, Tsüngrem Tanela ajanga, mapang dang lendong moabo tulu kati ni aniao aser, yangji tanga me, round sadang nisung aika mena liasü. Aser iba tiyongtsü nungji table tuluka la lir. Aser iba table tuluka nungji anüshia tuluka, ibaji süngloka liasü. Aser iba mapang nungji, ni repranga li nung, yangji sentsüprang asoshi tsübur aso tulu ka arua agi amen. Aser pai kodang aru register tulu ana bena aru aser ka tabelen aser ka tajiji ta yua liasü. Aser külen ni repranga yok nung, Aoli pastortem theologian nübur ajakji sai külemi na liasü. Aser iba table nung amenba nisung ya ashir, ni kü right len register aliba nung ya shirnok tenüng lidir itemji ajatsü. Anungji ni anasa arung ta shia liasü. Saka idang to kaken kaken ta ajar, aser jar noktaker aor, arur külen ni tejangja tanga teinyakdak Reverend aji pastor, parnok nisung pungu, item dangji ashi, nenok tenüng yangi mali ta shia liasü. Parnok ngur kanga dang nüksüma bilemer. Parnok ngur aya, pastor, anogoshia Laishiba amer, Tsüngrem o jembir, saka iba kaket nung mali na ta asüdang, ano nisung to jajin dang ajar, aser arudang, PAN card ama ya, parnok kabu nungji card kaka ama lir. Aser iba to ano, pai table nung mena aliba jagi repranger, aser iba nung to, ni repranga lia nisung asem dang, kecha reject maliasü. Aser iba kaket nung zülua liasü, tanüngbajibo reject asü. Aser külen, ano aru idang to, kaken kaken ta aru ajak to, nenok ajak leave sen leni mibang ta asü. Hai ser nung aru, leave len yagi aru, register to lapok, aser ibaji lapok, lapok ore külen nebang nung, parnok ajak tenüngji yangji zülua liasü. Idangji, iba sentsüprang asoshi sübuba jagi ashi, o, nenok tekui moatsürtem, tetitatem makaba, iba temeshimti yangtatsüdang, ki tuluka lapok, asüba kechi lapokba nü külemi, tesüngmangtsü sentsü prang ko yimdong, kodang tenyartem misa mi kena tener, ibaji liasü. Aser pa tabelen na aliba dang ashir, kü lipok nungi ataka temba chirtem, lipok nungi nema akaba iba mi dang kangla yagi yang ta shia liasü. Idangji mi to tesüngmangtsüka ali ajak adenshia, iba aliji parnoki meyipa, tejang meyipa dang külemi, ibaji lapoka liasü. Parnok to aji kimi iner, tesüngmangtsüka ajiper, ko karibo ko ajak nü reka ajiper, ali ajak ya ana kanjiper, saka ne mapa tembangogo ta shia liasü. Aji sür kü dang ashi, O tetsür, Aoli sanger laishitem dang ya shia, Aoki nungi Tsüngrem taochi agintsü mapang tongogo, iba küm ta shia dang, iba Tsüngrem o osang yoktsü ta shia liasü. Anungji, arung, asenok ajaki arogo balala nungi Tsüngrem tenzüka ta arua lir, iba osang ya benua agi, na inyakba arogo, na aliba arogo nung, shitakba na taküm tatsüka lidang, Tsüngremi rejectba sütsü ta, inyakji ni ta süba iba Tsüngrem o jagi kuli asü. Maneni Tsüngrem tenüng asanger, Tsüngremi asenok nem, kilitsür kilirtem, tenzükertem, Tsüngremer yimyim yoktsü shitetba takümtemi koba tasü ta kuli aser, Tsüngremi kilitsür taküm tali moajang. Asenok ya anogo anasem ka Kohima nung tera tsüka aruba mapang ka lir. Karbo tera kur talia bener masür tenük amur angur ya dagi nungi. Asenok ajak ken nokdakti ni, ken nokdakti, asenok ajak ken nokdakti. Tesala na lir, please, ken nokdakti. Ita südi. Tera tejak ya shi makar angur. Pisa sa ken menedi. Aji Tsüngrem dang pelar ta süba na ken menedi. Ta tebu tejakji ja shia ken pelatepdi aji Tsüngrem dang pelar ta süba temaitsü. Aser asenok yamai südi ni. Teka ken madi, Tsüngrem dang pelar ta süba teka madi ni. Praise Lord. Asenok ajak mandi, kanga dang pelar. Asenok ajak mandi, tang iba mapang nung, iba revival nung, asen lenir tongti o jembir, Reverend Doctor Imchayanger, Senior Pastor, pa nem iba Tsüngrem taküm o jembitsü mapang peria lapoktsür. Odang arung ta asüba omen nung ajemdaker yasüng asenoki Laishiba shilem ana züngogo. Isaiah tapu 55 tekong 1, Mati tapu 11 tekong 28 nungi 30 tashi. Iba azüngba nungji arung ta asüba arutsü indang jembiogo. Tanep aser tao nung arur külenji kechiaser ibaji jembitsü. Isaiah kaket nungji, hai, shiba tsürar aser shiba sen maka nenok tzü jagi arung. Nenok arung aliang aser chiang, hao arung yi aser mamatsü, sen magütsü aser jenjang magütsü aliang. Arung ta ajaba tulutiba rongnung ibai ka lir. Kechiba, aliang, sen makari, sen magütsü dang aliang. Sen agi malitsü. Senji kechi, senji paper mejepsaba nung noksa aketba dang. Face value. Tema tazütsü jenjang dang. Sen 500 note jagi ni kechi sütsü. Achitsü masü, ajemtsü masü, mi apu tetang atsüktsüba danga ta bilemtsü do. Noksa aketba tema tazütsü jenjang dang. Face value dang. Saka shitakba jenjang aketba intrinsic value. Entsü ka agütsü nungbo achitsü adi. Mamatsü maroka agütsü nungbo ajemtsü adi. Sen 500 note ji kechi sütsü. Paper ka dang ado aji, tema tazütsü dang ado. Tema tazütsü agi Tsüngrem temoatsü malitsü. Sentep ya aor, lai azünger, ken atener, tamanger ka ama, tamanger inyakyim nung atener, tema tazütsü, tema noksa jagi Tsüngrem temoatsü malitsü ta ashiba. Ano yagi ashibaji, tzü jagi arung, jenjang magütsü dang aliang. Angati süra angati, Jenjang agütsütsü, sen magütsüdang, jenjang magütsüdang, aliang tetezü kechi. Ni gari ka lak 10 agi alir atong, Dimapur nungi alir. Senior pastor ba dang, sentiba dang aliang ta shi, ma ta shi. Odang aliang, koi jenjang lak 10. Ni malitettsü, kwa, 300 ka dang kwa. Angati magütsü ayok, saka 100 agi ayok. Jenjangjibo lak 10. Saka 100 agi dang ali. Pai ali, jenjang magütsü ali. Tsüngrem temoatsüji angati masü nai agütsütsüla. Saka jenjang magütsü. Na kechi aka aji agütsütsü, aser Tsüngremi temoatsü tulu nenem agütsütsü. Angati masü ta, jenjang magütsü aliang ta iba tetezüji. Yi aser mamatsü, tzü jagi arung, tzübo malitsü. Yi aser mamatsübo alitsü, yagi zülua lir. Tzü jagi arung, tzü jagi Tsüngrem o aser Tanela Temeshi tetezü jembir ta Laishiba nung asenoki angur. Tsüngrem o aser Tanela Temeshi inyakba rong jagi na rong, Tsüngrem o aser Tanela Temeshiji teka ana matenba amai külemi inyaker. Tsüngrem o kecha agi masü, Tanela inyakba kecha agi masü, ana jagi temoatsü angur. Tsüngrem o atalokdaktsübaji Tanela inyaker. Tanela inyakba jagi Tsüngrem o metentsür. Anungji tzü jagi arung ta asübaji Tsüngrem o Tanela Temeshi inyakdak jagi na arung, ajibo angati. Saka kodang na tzü jagi arudir tzü malitsü, yi aser mamatsü alitsü. Yi tetezü Tanela temoatsü, mamatsü tetezü alima temoatsü. Mamatsü aser tzü masü. Tamanger aina kati mamatsü aser tzü aliner masü. Yiji tama. Yi aser mamatsü, mamatsü aser yi masü. Tanela temoatsüji tama yi aser mamatsü. Iba amaji Isaiah kaket jagi arurji kechi asütsü aji shiogo. Ano asenoki arurji kechi asütsü ibaji Mati tapu 11 tekong 28 nungi 30 tashi asenoki züngogo lepsha mezüngli. Tepelemer aser khuret abener kü dang ya arung. Ni anisüngzük agütsüdi. Ta tembanglenji, aser nenoki anisüngzük angutsü. Agütsüba anisüngzük ka, anguba anisüngzük ka ana lir. Saka ibaji taonungang. Tanep asenoki jembibaji, tepelemer khuret abener arur külen, khuret bena aliba pongtoktsür külen, kechi asütsü, kü süngra nung apuang ta shi. Shirnok tepelemer khuret pongtoktsüogo, temenen khuret, tashidak khuret, shirnok Khrista kaogo, shirnok tekümtet nguogo, shirnok Tsüngrem temoatsü ngua taneptsü nguogo, itemla jagi Khrista er süngraji apuluker. Kodang nai Khrista süngraji mapulok lir, na tanela nung tashi maitsü, lia lia na temenen jangraba leni aotsü, lia lia telembet akümtsü, lia lia atsüngzüka aotsü. Anungji, tepelemer aser khuret abenertem arur anisüngzük angurtem jagi, menua melidang, süngraji apur. Tanü bidaki koida sentepa lir. Na temulung miba Khrista agizük revival aser küm koi süngra mapur. Ita koi süngra mapur. Ta süngra mapuba jagi, tanela nung tashiba iter, telembet akümer, memeteti na atsüka aotsüsa akümtsü. Süra bangla, iba süngra apuba ya kechi, süngra apuba ta asüba nungji, asenoki angatettsü tongtibang pezü lir. School nung admission agi, saka class yima aor, lesson bubushir ta asüba ama. Temulung miba Khrista agizük, tepelemertem khuretbo pongtok, Tsüngrem nungi na temenen tatokbo angu, saka süngrabo mabener, süngra apuba tetezü, Yisu sülen, Anidakba. Nütsüngser rongnung na atenba na nütsüng ka ama Yisu sülen anidakba. Pa süngra apuba nungji, mezüngbuba nung kaji, tazükba. Asenoki meteta lir. Süngra tetezü, alu alartemi nashi dak pungloktsür alu alaba enokba dang to süngra ta dir yok. Kodang ibaji enoktir, pa bilembai maotsü, pa mulungba leni maotsü, pa dak tazükba ka arutsü, discipline ka arutsü. Tsüngrem mesükba nung yangluba Adam aser Eve na, temenen memena dang yongi, pei sasa azüktsü Tsüngremi mela. Iba süngdang yabo techi manu, koba nükulung ya chidir nok atangji asütsü tetezü pei sasa azüktsüba. Tsüngrem mesükba nung yanglua jaji, temenen malia jaji, saka tazükba discipline ji nungdakra do. Tanela süngjang tuku rongnung pei sasa azükba ja ka lir. Anungji temulung meper Khrista kar külen, tepelemertem khuret abener pongdoker külen, süngra enokbaji tazükba taküm nung liaoba. Aser iba tazükbaji lia aodang, nai Tsüngrem temoatsü tanabuba nung, Tsüngrem temoatsü nai koika angur, ajakji metsüproktsü asoshi nenem agütsü. Anungji Tsüngrem nungi kechi temoatsü angur, yi aser mamatsü kechi angur, tanela temoatsü aser shi temoatsü kechi angur, na jangratema agitsüba, na pelatsüba, na enjoyment atema masü, saka metsü ama proktsü, amshitsü atema agütsü. Nai kodang aji proktir, ano tali arutsü. Alururtemi, kodaka proktir, padakaji aruba ama, nai kodaka Tsüngrem temoatsüji, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, alima asoshi, Tsüngrem yimli asoshi, Tsüngremi mulungba ama amshitir, ne temoatsüji tali, tali, tali dang akümtsü. Meshiba temoatsü dang agitira asünungbo, na temoatsü agi kodanga meperitsü. Kechiba, temoatsü agütsübaji, nai metsü ama proktsü, iba nungi aruba süjangji na achitsü. Angu meshia achi nung kübok achitsü. Ne sasa angu pua achitsübaji, Tsüngremer lenmang aser süngra apubaji, temoatsüji, nai inyaktepa nungi anguba temoatsü. Anungji iba revival ya ajanga, na temoatsüji kangabo memeshi. Ne sasa inyakba nungi na kechi temoatsü arutsü lir. Tanela temoatsü sang, shi temoatsü sang. Idaki tamangertem ya betetang. Ne taküm nung temoatsü kar agi anünga lira, Tsüngremi magütsüba agi masü, Tsüngremi agütsüba nai metsü meprokba agi, temoatsü agi mapensar ta iba revival nung nai angatetang. Pa süngra aputsü asoshi asenok kümzüka lir. Tasembuba nung süngra apuba jagi asenok tetezü asenok tashiangar. Tashiangar. Tashiangaba temoatsüji, tashiangaba agi angur. Tashiangaba temoatsüji, tashiangaba agi angur. Tati shitsüka. Sentepi arung, hai, tesür nai tashianga sentepi ao. Sentepi oar külen, na Tsüngrem külemdang temoatsü angur, Tsüngrem o ajanga temoatsü angur, iba temoatsüjibo tilaba. Na sentepi ao, Tsüngrem külema nung temoatsü mangu, Tsüngrem o tua nai kecha mangatet, na sentepi aoba kecha temoatsü mangu. Saka na tashianga aoji, iba tashiangaba temoatsü angutsü. Anungji tanü nung ya metetang. Nai tashiangaba nung ya adokba temoatsüjibo tila ketang. Saka tashiangaba jagi Tsüngremi na moatsür. Aji balala lir. Anungji atianutem, süngra apuba nungji tazükba lir, Tsüngrem temoatsü apushiba lir, aser külen tashiangaba lir. Aser ano ajak dang tongtibangtibaji, nai kodang iba Yisu süngraji apudir, tetezü pa lenmang nung tashianga pa sülen anidaktsü tenzükdir. Temoatsü tulutiba nung tulutibaji, Tsüngrem oji ne taküm nung kanga dang shitak. Asangsang akümtsü. Ne taka nung atalokba ajak to, o, Tsüngrem o agi ya shia na, Tsüngrem o agi ya shia na, ne taküm jajaba ajak nungji, Tsüngrem o atalokba nai metetang, ne tanela nung memeteti dang ayimtsü. Ne nüngdak kechi lir, ne khuret kechi lir, item ajakji nai Tsüngrem o nungi telangzüba angutsü. Idangji na Tsüngrem den anasaba, anasaba jajatsü. Ibaji koda süra angur, pa süngra apuba jagi. Pa süngra apuba jagi kechi, pa sülen tashi anga anidakba agi. Süngra nai mepura bangla, ya metetang, nai süngraji mepura bangla, na temoatsü agi manüng, anüngtsü. Ya süngshiogo, 34, 64, 400 tejang atangtsü. 34 tejang atangbaji ne khuret pongtokba. 64 tejang atangbaji pa süngra apuba. 400 tejang atangbaji tao nung jembidi. Anungji na tanabuba Khristan taküm jenjang aotsübaji, ne shilem teinyaktsü kaji inyak nungdang na tanabuba jenjang temoatsüji angutsü. Jungkai Adokba tapu 3 nung Yisui kechi ashi, ni kishi züng nung noktaker akoshir, kari lapokra, ni pa dangi aitsü, pa kü den chiyungtsü, ni pa den chiyungtsü, anaben chiyungtsü. Yisu aiter külen, pai na chiyungdaktsütsü. Pa kü den chiyungtsü ta ore. Yisu ne dangi aiter külen, pai na chiyungdaktsütsü. Na ya aliba, tsüra aliba, pai jangratema chiyungdaktsütsü. Temenen tatok agütsütsü. Tashidak aneptsütsü. Ne khuret pongtoktsütsü. Na kechi nungdak ajak jabai agütsütsü. Na pa den chiyungerbaji. Saka Laishiba jagi ashir, ni pa den chiyungtsü, pa kü den chiyungtsü, ni pa den chiyungtsü, anaben chiyungtsü, süra bangla, Yisui na chiyungdaktsür külenji, na ya Yisu chiyungdakjang. Yisui kechi akiner, pai ne na nungi kechi akiner, ibaji nai agütsütsü tim. Saka tanü tamangertemi, Yisui agütsüba dang jiner ashi, pai akineba, jineba magütsü idang. Ai, aji o masü to. Atianutem, Laishibai kechi ashir. Yohan tapu 15, 17 nung yamai shia lir, 15 nung yamai shia lir. Ni nenok dak, nenok kü dak lira, kechisa akiner meshiang, inyaktsü. Ayaya. Tenangzükba tulu tiba rongnung kaji bai lir. Kechisa akiner ta ja. Kechiba, kodaser, Yisui ashi, ni nenok dak, nenok kü dak. Ne dak Khrista lir, iba jagi temoatsü meperitsü, na Khrista dak alitsüla. Ne dak Tanela Temeshi lir, saka na tanela nung mali. Iba revival ya ajanga, joko temenen toktsütsüba, temulung meptsüba, ojang nang sang. School nung admission agitsü dang o tejembi. Joko iba revival nungi, Kohima nung aliba tamangertem, na joko khuret pongtoktsü dang mejembi. Pongtokaji tepongtoka kordang, joko nai süngra aputsübaji tanü nungi tenzüktsü. Tsüngrem o jagi ashiba tetezü kechi? Khrista ne dak tetezü, nai kechi akiner ajak Yisui agütsütsü. Na Yisu dak tetezü, Yisui na nungi kechi akanger ajak nai agütsütsü. Yisui ne dak nungi kechi akanger, ne temeim akanger, bendanga agütsütsü akanger, ne tamangji pai kangabo makanger, kechiba tamangji Tsüngrem sempet. Tsüngremi magütsüra bangla tamangji makatettsü. Saka ni nenok dang shinübaji, nai meteta lir ne taküm nung, Yisui na nungi kechi akiner nai meteta lir. Yamai yamai ta, nisung shia balala lir, jenjang balala, takinüba balala. Anungji adianutem, nai ya metetang, khuret pongtoker külen, yaktetang, Yisu süngraji mepulokrabang, na lendong nung lir. Kechiba, Yisui o intepba ken nung yamai ashi, temenen kidang nungi aritok, saka kiji tazüngdang ali nung, temenen tanela or külen, kiji tazüngdang anguba jagi, pa den tashi taitba tenet anir aita ta shia angutsü. Na Khrista agizüker, süngra mepulokji, Khrista sülen manidakji, Khrista sülen tashianga tazüokba nung manidakji, na jenjang tanela nung tamajungba akümba karbo alitsü. Anungji iba revival nung, na odang arung yasüng arutsü dang jembiogo, arurji kecha asütsü, ibaji tanep asenoki angatettsü meranger. Khuret pongtokbaji tatalokba ka. Event. Na kümzükbaji tatalokba ka. Na shirang anepbaji tatalokba ka. Saka Yisu sülen anidakbajibo tatalokba ka masü, liaoba ka. Salvation, healing, it's an event. Saka na Khristan taküm liaobajibo, it's a process. Liaoba ka. Saka nai ne tanela takümji tatalokba, tatalokba, tatalokbaji dang akinra ashi, liaobaji jendokra bangla koda asütsüji. Aor tamanger, tanela nung tangatetba mapensa kechi. Tatalokba, tatalokbaji dang akiner, event, event. Sayiten ya akiner, tejembiba akiner, jungya tokba akiner, Tsüngremi inyakba akiner, liaoba to koda. Süngra apubaji tongtibang mashi, khuret takok iba pongtoktsüba kaji. Aser idaki, Laishiba jagi ashir. Iba Yisu sülen anidakba ya, kodaser tenzüktsü. Kodaser tenzüktsü. Süra bangla, yamai tenzüktsü. Asenoki, Laishiba nungji kodang reprangdir, Tsüngrem sülen, Yisu sülen anidakba nungji, tejen lai nung tamanger tongti ka lir, iba indangji ni ka shiner. Abrahamji asenok ajak tanela tebu ta Galatia kaket nung ashi. Khrista akar ajak Abraham chirtem ta ashi. Kechiyong süra bangla Abrahami amang aser meten, anungji iba tamang agi metendaktsürtem ajakji Abraham chirtem ta ashi. Aser aji ashidakdang, kechiaser Abraham dang Tsüngremi ner chir mululisem ama alitsü, anüngpeti nung ama alitsü mezüngdang teti. Abrahamer chir mululisemji Arab kintem, Israel nungertem shi nung Abraham chirtem ya lir. Petinutemji tanela nung Abraham chirtem asenok ya lir. Anungji asenoka Abraham chirtem. Aser Laishiba jagi ashir, Abraham tamang aser takümji asenok asoshi tatishitsü. Ya metetang, Tsüngrem sülen anidaktsü asoshi, süngra apuloker jajatsü asoshi tenzüktsübaji tajaba ka lir, calling ka lir. Aser iba tajaba nungji tashi angatsüla. Kodang Abraham aja, pa dang toktsütsü kar ashi. Ner lima tokjang, ner kinunger tokjang, nebu ki tokjang, ni sayutsüba lima iwang, ano mesayuogo limaji. Tokjang ta shi, pai ajakji toktsür apuso. Tanebi daki, Tsüngremer tanela tejembibaji, asen arogo nungertem asoshi, tanep tamangertem koika senteba lir, asenok asoshi, Tsüngrem osangji ya lir. Toktsütsü kar nai metoktsü jajadar. Iba jagi ne tanela taküm atsüiter. Iba jagi Tsüngrem oji ne tanela mulungjang nungji maiter. Abrahami pei ki toktsü, pei lima toktsü, tebu ki toktsü, kinung ajak toktsü, aser apuso. Tanepa na, toktsütsü kechisa lir ta, Tsüngrem tanelai nenem jungka tokdakjang ta, ni sarasadema idaki nokdaka lir. Nisungi ashiba agi masü, Tsüngrem tanelai ne dang, tanep, kejala kejabaso, iba revival ya ajanga, na Yisu süngra apur rongnung atentsü asoshi kechi toktsütsü. Laishiba jagi ashir, Abrahami ajak toktsür apuso. Saka pa taküm nung toktsür apuso dangji, pa den kar anidak. Naibo toktsü, saka anidakba kar lir. Tebu Tera, tenüngji Tera. Tebuji pa sülen anidak adok. Lotjia pa sülen anidak adok. Anungji Abraham asoshi, item anüja toktsütsü nungdaka liasü. Ai, talibi daki, na idakji mener külen, Tsüngrem o anga mena lidang, ni jembiba o ya angashibaji dang masü, Tsüngrem Tanelai, ne Tanela den jembidakjang. Na toktsütsü kechi lir? Abrahami atoker külen Haran nung anen. Haran nung tebu anir atokba jagi Haran nung anen. Tebu mani asübo odang abusotsüba. Haran nungji tebu asü, tesürang parnok abuso. Haran tetezü comfort, anisüngzük. Na Khristabo agizük, saka anisüngzük metoktsür. Anisüngzük taküm liner, jangratem taküm liner, tanasük alima nung asenok, techinütsü ajak, chi achitsü anguba tensa ka nung, tereprangba ajak reprangtsü akokba tensa ka nung, angazüknüba ajak angazüktsü tensa ka nung, tonelen ajaki otettsüba tensa ka nung asenok alir. Anisüngzük aser jangratem agi asenok maküpanga lir. Item laji metoktsürabang, atianutem, na Yisu süngra apur rongnung matentsü. Abrahami kodanga atoker külen Haran nung tebu asü, tesürang toktsür pa abuso. Kodang pai Haran toktsür tebu sür abuso, Tsüngremi pa dangi junga adoka ashi, O Abraham, ni na nem iba lima ya agütsütsü. Ajadang tobo, ni sayutsüba lima dang ashi, kecha mesayuago. Pai ajak toktsür adoka asübo ashi o jangja jangja sayutsüba shibai metet. Saka pa den anidaka adokji, anisüngzük lima toktsür, tebu pa den anidakba to toktsür, Aortem, tebu metoktsü tanü tashi Aor adak atem lir. Tantsü tambu mezüng yimkümer yimjener, koba kini tokteper Aor dak alaka. Tebu tiraba sülen adok, aji asütsüla. Tesürang Tsüngrem adoker külen Abraham dang, Abraham, iba lima ya ni na nem agütsütsü. O, ni sayutsüba lima ta asür iba ya na, Tsüngrem junga adokba tejangjaba ka adok. Ne tanela taküm nung, Tsüngremer junga adokba mapang shia tasen tasen nüngdaker. Na liaodang Tsüngremer guidance nüngdaker. Na liaodang tanela leniba nüngdaker. Na liaodang lendong kechi arur nai angutsüla, temoatsü kong lir nai metettsüla. Ne tanela jenjang koma lir ibaji nai odang tettsüla. Kodasür angutsü. Tsüngrem leniba aka nungdang, Tsüngremer tatenba aka nungdang aji metettsü. Abraham dang iba lima ta sayu. Ano ajaki meperi, kechiba, Lot pa sen anidaktagi. Tokjang ta asüba Lot anidakta, majaba tema anidaktagi. Lot kilir aser par kilir nem munga rarateper. Ne taküm nunga, toktsütsü kar metoktsütetba agi, ne taküm nung, rarabangsen, mepelnatetba, tesülen makaba, alitsü nung koda. Lot pa nungi yoktsü atema Abrahami tila aküm ajemalu. Abrahami Lot dang ashi, Lot na koleni onir wang, na ileni orabangla ni ileni oti, na küleni orabangla ni küleni oti, na koleni or na tamasang. Aor ka asübo, ni tambua do, Tsüngremi ni angaja do, ni ang yimkümra do, ni ang lipok lisang nung mezünga do, na anra ya, na tanubo ya. Saka Abrahami kechi ashi, na koleni or wang, na or tanungbaji ni agidi. Loti repranger külen Sodom lenden. Pa dak kecha talok merta lir, ajak yao. Laishiba jagi ashir, aser kodang Lot Abraham nungi pila, Tsüngrem Abraham dangi atok. Hey, atianutem. Tanep tashi Lot ne den anidaktagi. Na ajemalu nungdang aja aotsü. Ni mezüng, ni tambu, ni tama, maotsü. Kodang Abrahami ajemalua Lot yok. Laishibaji prangang. Aser kodang Lot Abraham nungi pila Tsüngrem atok aser ashi, O Abraham. Ano toklen prangang, ano len prangang, ano toklen tip, ano len tip prangang, nai anguba lima ajakji ne nem agütsütsü. Iba li ta asüba joko jaka tejang jaka agütsür aji. Koteka pa nungi pila yoker, koteka pai toktsüteter pa tekaji, jungkai adokbaji, tejangjaba, temaba, tarokba angutsü. Na Khristan taküm nung yamaji jajatsüla. Kasa class nung amenungbo school-i monetsü do. Revival kümsha lira do. Kasa dang alitsü na. Iba revival nungi, na khuret pongtokba nungji matemtsü. Saka na süngra apubaji tanep nungi tang nungi tenzüktsü. Ano Abraham dakji merang dang bala merang ajo. Anra tesüra memeteti kotak tera ni kechi. Sarai ner tanur ka asütsü ta ano tenangzükbaji tejangjaba. Sodom Gomorrah samatsü ta pa dang ashiji, tesamatsüji tesaremtsü nung. Laishiba jagi ashir, Tsüngremi Abraham bilemteter Lot kümzük, Lot ibo sarasadem masü ko. Lot ibo sarasadem masü. Bible Sodom toktsütsü ang süla, kanga dang mapang agi, menu. Laishiba jagi ashir, Abraham bilemteta Lot kümzük. Na bilemteta shiba kümzüktsü? Ne sarasadem agi shiba kümzüktsü? Na Yisu sülen anitakba agi Tsüngrem yimli nung tanela koi ka kümzüktsü? Ne tanela jenjang kong lir? Atianutem, asenok revival shiko akiama do malitsü. Tanü nungi tezüker külen, na tarokba kati, tebaba kati aotsü, aji mesüra bangla, o atianutem, Tsüngremi na ajaba, aser shimteba, aja rongnung dang masü shimteba rongnung atentsüba süngdong. Nenok ajaba aser shimteba metettsü kanga merangang ta Peter kaket nung ashiba kechi. Asenok ajak aja rongnung tena lir, shimteba rongnung atentsüba ja. Ai, Abraham dangji odang shidi. Ni yasüng odang arung ta asüba do. Laishiba nungi Yisui, Yisu mapang nung atalokba ka nungi asenok dang jembiogo. Aser tanüba ni Yisu mapang nung atalokba ka ajanga Yisu sülen anidaktsübaji manga shiner. Saka ano Abraham dang ka meshibo ni manener. Abraham jabaso ana liasü. Ismael aser Isaac. Galatia kaket nung ashir, Ismaelji shi nungi asoba. Shi sentong nung asoba. Isaacji Tsüngremer sentong nungi aruba. Galatia kaket nung ashir, shi jangraba, tanela jangraba naji, teti rarateper. Abraham kibong nunga Ismael o Isaac naji rarateper, meputeper, tenük meremteper. Libu kaket nung kanga dang jangja shia lir. Anungji teneji yamaji kibong nungji tesünep mali nung, shi nung ya asoba Ismaelji mintokang ta shi. Laishiba jagi ashir, Abrahami shi nung ya asoba Ismaelji mintoktsü atema kanga dang temulung shirang ta shia lir. It was very grievous. English nungji na, kanga dang jashia dang, aya, Ismael ya mintoktsü no. Tepsetang ta shiba masü koaji. Saka mintokang ta dang ashi. Shishia dang mintok. Iba sülenji junga angang. Iba sülenji Tsüngremi, Abraham, Isaac ji tur tepseta tenlang. Laishiba jagi ashir, ilunga. Aya, menurang ashir ado yakta tepsettsüba sa do ta shinür ama kena. Metsüpui dang, meratai dang, pela dang, ilunga dang, Isaac ji bener tur dang tepsettsüba liasü. Ai, Abraham yagi Ismael temeimba na masü. Ismaelji mintoktsübabo shishia mintok. Isaac tenlatsübaji o mulung mulunga dang tenlar. Atianutem, Laishiba nung otsü shia nungji Tsüngrem mulungjang tanela lenmang lir. Idaki Tsüngrem mulungjang tanela lenmang ka lir. Shi jangraba, shi sentong, shishia indoktetrabang, Tsüngremi inyakang ta asüba tasaktibaji mela mela dang inyaktettsü. Hallelujah. Na imaji jajatsü mejajatsü. Shi mulungba shishia indoktetertemi Tsüngremi inyakang ta asüba tasaktibaji mela mela dang inyaktsü. Ismael menali tashi Isaac metenlatettsü do. Tanü bida koi ka sentepa lir. Na kobi ka amangtsü. Revival koi bena alitsü. Na kodang Kibubai ajatsü memetet, Yisu kodang arutsü memetet, alima mapang tiar bang dangang, joko tatembang tensa lir. Süra bangla na ya, kechi toktsütsüla ji toktsütsüba do. Kechi indoktsüla ji indoktsüba do. Süra bangla nai, Tsüngrem ain tali tali metettsü, Tsüngrem taochi tali tali metettsü. Tanep asenok idaki lima purtem sentep masü ako. Hindu nunger mamanger sentep masü ako. Tsüngrem dak amangertem, Khristantem, revival nung kümshia tenertem, idaki asenok sentepa lir. Asenok teni züngnebaji, Mark tapu 10 tekong 52 nung, idang yongjisa pai angu tenük lapok, aser lenmang nung pa sülen anidak. Nükpoker ka tenük lapoker Yisu sülen lenmang nung anidak süngra apuba waji. Lenmang tetezü Yisu sülen anidakertem dang lenmang nung alirtem ta shi. Sauli Khristanpur shikangshidang Stephen lunga yulen seta indokba mapang nung, aser lenmang nung alirtem, pua tsüngden chiyokdak ayutsü, merenshitsü, tepsettsü, Sauli apuso lenmang nung alirtem ta lir. Aji Yisu dak amangertem. Aser idaki nükpoker ka, pa tenük lapok, tesür lenmang nung Yisu sülen anidak, tetezü Yisu süngra apu. Na tanela tenük kodang lapokdir, kodang na Khrista agizükdir, kodang na tamanger ka kümdir, na Yisu sülen lenmang nungji anidaktsüla, nükpokeri kodasü anidaktsü. Süra bangla, iba nükpoksang yagi kodasür Yisu sülen anidaktsüsa aküm, ibaji asenoki reprangdangner. Mark tapu 10 nungji yamai asenoki azünger. Yisu Khrista alima nung alidang, pa den nisung mirijang sa mirijang anidaka liasü. Tetsür tanur meteni tebur danga mirijang pungu jungdaktsü ta, tetsür tanur tenabo mirijang 10 daka ta liasü jawaji. Laishiba jagi aser, Yisu yamaji Yeriko nungi pa aodangji, tasüdang nungi nükpoker ka, Bartima, meshi metsür ka, lenmang tezülen mena liasü. Meshi metsür. Tanüba idaki meshi metsür aika lir. Tanela nung meshi metsür. Na Tsüngrem chir ashi meshi metsür masü. Tsüngrem tenangzükba ajakji ne meyong. Tsüngrem ainji na asoshi. Tsüngrem taojiji na asoshi. Laishiba nung ashibaji, Tsüngrem tejangraba tulutibaji, pa ain sayutsüba, pa taochi sayutsüba, pa temeim sayutsübaji, pa tejangraba tulutiba. Iba atema pai nisung bushir ta Laishiba nung lir. Tsüngremi yamaji, ne dang ajungtsü, ne dang moatsütsü jangrar süra bangla, kechiba na meshi metsür asütsü? Meshi metsür yimya asenoki meteta lir. Koa, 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 angutsüba dang bilemer ashi, pa tanga tebilemtsü kecha mali. Tanüba idaki sentepa lirtem ya shiko na, Tsüngrem nungi langka angutsü atema dang arua lir bangla meshi metsür. Tsüngremi ne nem kecha agütsü ibaji amshitsüba. Tsüngremi na kecha atema ja idakji ayaoka jajatsüba shi, meshi jena meshitsüba. Hao, meshitsüba ko saka meshi metsürbo masütsüla. Meshi metsür yimya kechi, kechi agizük iba jidang repranga shi, taketsür ya hao ta mali. Meshi metsür nem nai sen koika, aika agüjaka, pai kodang thank you ta mashitsü. Ne taküm rangloktsü. Sen aika agüjangjo, sen madak jidang pa pelatsüji, ne dang mepelatsü. Meshi metsür yimya ibaji. Na yamaji dang ado. Tsüngrem nungi temoatsü kechi angutsü, aji dang bilemer ashi, Yisu nene tesendaktep tebu ama tokra do. Temoatsü dang nungi, temoatsü agütsü sangji tuluba. Temoatsü dang nungi, temoatsü agütsü sangji tongtibangba. Meshi metsüri aika nguaka, pa kechi angu, iba nungji dang pelar ashi, taketsür dangji mepelar. Chirnuribo, tsüraburi tera dang agütsü ngua, iba nungji, aya, oba ni na kanga meimer ta, tene temeimtepji akangshir. Iba nisung ya meshi metsür lenmang tezülen liasü. Yisu sülen manidak lenmang tezülen meshi metsür liasü. Laishiba jagi ashir, pa mena lidakji Yisu si, aser pai Yisu indang angashi, na ya angashiogo. Aser pai ayimtetsü tenlok aser ashi, tawaiji Yisu kü dang aochiang. Mirijang aika agi Yisu meküpanga lir, pa lenmang tezülen lir. Kinük nung oa agi lir, talang nung oa agi lir. Aser pai ayimtener, tawai Yisu kü dang aojiang, kü dang aojiang. Aser nisungtemi pa artsü, aser ashi, mekurai liang, ola tatok. Saka pai taliang ayimten, odang ayimten. Ola tatok, odang ayimten. Odang ta asüba tawang mano. Ya sü iba nai peria jembi tokogo. Saka iba nükpongsang yagi ayimten. Ola tatok, talidang ayimten. Tanü pai idaki, nai toktsütsü asoshi, Tsüngrem Tanelai ne dang kar sayutsü. Tsüngrem Tanela asenok den mapa inyaktagi. Kejala kejaba aso nai ya tokjang ta ne den jembitsü. O, sabala ni ya item ya toktsür külen. Tanü nungi joko, Yisu süngraji apulokti ta apu sodang. Ola tatok ta süngtemtsü ako. Nungja ta süngtemtsü ako. Saka Laishiba jagi ashir pai taliang ayimten. Temoatsü nguner ma. Ola tatok ta südang talidang atokang. Taraktsü ta südang talidang araktsü. Jala keti testimony agütsüba amaji. Kuli tesa sema talidang sang. Pai talidang ayimten. Odang pai tali ayimten, idangji Yisui nokdak aser ashi, Yisui angashi adok. Mezüng ayimten dang tobo, angashi onga mangashi ama dang. Saka mekurai liang ta sür tali ayimten dang jiang, pa sarasademba ayimtemaji langzü ado. Tanabenbuba temoatsü, semer dang masü, rokur jenjangbaji. Agütsüba temoatsü dang masü, bushir anguba temoatsüji. Olama toko liak ta südang, tali ayimtentsüba. Mekurai liak na südang, tali dang ayimtentsüba. Kwa, tanüba kui ka idakji, mulungai mena lir. Pai taliang ayimten. Yisui pa dang ashi, nisungtem dang ashi, nenoki pa ajang, aser parnoki nükpokba dang ashi, tasüidang, aramesüang, pai na ajar. Iba kasa oji tanü, Tanelai nenok dang ashir, ne dang ashir. Tasüidang, aramesüang, pai ne dang ajar. Idangji, nükpoksang jagi, pa sü amungtoker. Ya? Pongmesüa Yisu dang yaru. Ai. Pa sü, meshi metsüba sü. Parnok mapang nung, meshi metsür nem uniform agüja liasü. Meshi metsür ata metettsüba uniform. Ibaji ali nungang ajak ya agütsütsübaji. Mashi mashi meshi metsü masütsü. O, pa ya meshi metsür ta ajaki meteter asen agütsütsübaji, meshi metsür uniform liasü. Tanüba na kechi sema lir. Meshi metsüba süshi kaba sema lir. Laishiba jagi ashir, tasüdang nungi nükpok taji do. Kodaka shisa alitsü, kodaka ar keter alitsü, kodaka mejung ya alitsü. Meshi metsür süshiji shingaia akümtsübo masüra do. Ajaki mezüng meshira do. Ibaji semerba tejak metentetra do, meshi metsür nung koda. Saka Laishiba jagi ashir, pa yaji, endok. Pongmesü, ai. Nükpoker pongmesüba ja kong pongoktsüba kaji. Lung nung chiloktsü asü, süng nung pongoktsü asü. Nübur kar dak or irutsütsü asü. Kecha hao temali, odang. Odang aoaji. O, atianutem. Tanü iba revival nung nenok sentepa lirtem. Pai na ajar ta südang, süji endoka tokang. Kohima nungeribo na, ai, süya yuja dang nung he, ni ano miba rutsü ako kar ta sütsü de. Endoka saja, joko menungdak aji. Pongmesü, a leap of faith, tamang, jump of faith, tamang pongmesüba ji. Kecha talok ta mempet, ajarji odang aotsü, odang aoaji, odang pongmesü. Pa kodang or pongmesü, Yisu atong, Yisu ashi. Ni na atema kechi inyakdaktsüner. Tanep Yisui ne dang asüngdanger. Ni na atema kechi inyakdaktsüner. Ashiko idaki karibo. Iba nükpoksangji na asünungbo. Ni taküm tepyong meshi metsür sentong taker ki maka. Ozü kibong problem, ozü tanur problem, kü taküm problem, itemai yamai, yamai, yamai. Saka nübongsa jagi ashir, ni nguner. Na tanela tenük lapoktsüla tanep. Na kodang tanela tenük lapoktir, na asoshi Tsüngrem sentongji nai jangja metettsü. Nai kodang tanela tenük lapoktir, Tsüngrem na asoshi temoatsü kechi nema lir, nai aji angutsü. Na atema lendong arutsübaja nai metettsü. Anogo shia na Tsüngrem den jajabaji, tanangba, tanangba jaja yonga aotsü. Nai amangba Tsüngrem oji, na asoshi shitak ani ta taküm nung ajangshiyonga aodang, memetetidang na meshia kümtsü. Aser iba süngra apurtemji, temoatsü temeshiba, yasünga shiba do, metendaktsüba temeshiba dobo, Khrista agizükdang angur. Righteousness. Saka godliness, aonung temeshiba tedang, Tsüngrem tsübuba temeshibajibo, süngra apudangji, iba temeshibaji na akatsü. Aser ibaji ka yonga aodang, nedak tasembuba temeshiba, holiness, temenen nungi pila aliba temeshiba do nedak tenzüktsü. Hai, Laishiba nung asenok, tamang nungi tamang dangi ta shia lir. Sentsüwangshi nungi sentsüwangshi dangi ta shia lir. Khrista mesükba tasazük matong tashi ta shia lir. Iba revival ya ajanga, na tanela taküm jajatsü asoshi, chapter tasen kati ayokba aitsü. Aser ibaji koda tenzüktsü, pa süngra aputsü. Pa süngra apubaji koda tenzüktsü, toktsütsüla kecha lir, aji toktsütsü. Abrahami kechi toktsü, iba nükpoksang ya kechi toktsü. Ajak toktsü külen, apu sü arudang, pai Tsüngrem nungi temoatsü ngua liasü. Nai tila ka metoktsüteba agi. Nai tila ka metoktsüteba agi, temoatsü tulu noktanger. Tila ka metoktsüteba agi, Tsüngremi na mamshir. Ai, Tsüngremi amshinaba bur aina ka lir. Tila ka metoktsüteba jagi, Tsüngremi na mamshir. Tila ka metoktsüteba jagi, na Tsüngremer jungkai adokba angutsü aliba aika mangur. Tila ka metoktsüteba agi, tanela leniba, tanela guidance ji nai mangur. Tila ka metoktsüteba jagi, ne taküm nung takok malir. Aser na asoshi opportunities tajung aika mungudang süya yoker. Anungji tanep, asenok ajak iba süngra aputsü tenzüktsübaji, toktsütsübaji tongtibang. Anungji tang asenoki ken ka tentsü, taser iba kenji tena asenoki sarasademtsü. Na asoshi ajak toktsür, ajak toktsür, nai Kibuba nai ajak toktsür, nai mulungba ni inyaktsü, na asoshi taküm alitsü. Na asoshi ajak toktsür. Na asoshi ajak toktsür. Kibuba nai ajak toktsür. Kibuba nai ajak toktsür. Nai mulungba ni inyaktsü. Nai mulungba ni inyaktsü. Na asoshi taküm alitsü. Na asoshi taküm alitsü. Ajak tenladak O Yisu. Tsüngrem tanelai ne den jembidakjang. Nai ajak angashi. Na toktsütsü kar lir tanep. Nai mulung tetang. Kibuba, ni ya toktsür. Asongjak tenük amudi. Tenük amur külen, iba ken ya sarasadema tenang. Na asoshi ajak toktsür, Kibuba Toktsütsü kechi lir? Tanela tesayuba kechi lir? Tsüngrem tenzükertem saka toktsütsüba kar lir. Na shiba südir sang, tanep toktsütsü kar lir. Tsüngrem Tanelai ne dang sayudakjang. Counsellortem, telok atema sarasademtsü, nenok apu süa jagi alutsü. Shirnokisa, nia tanü nungi Yisu süngra aputsü tenzüktsü, toktsür temulung tater, teka makangang, külemi sarasademdang, na asoshi sarasademtsütsü, counsellortem arur. Ajak tenük amur külen. O Kibuba, ni ya toktsür. Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang. Tsüngremi moajang. Ni ya toktsür. Tokjang. Tokjang. Odang tokjang. Teka sayurtem, yagi marutsü, saka noktakajo, na atema sarasademtsü. Koi naka teka sayur lir noktakang, na atema sarasademtsü. Aser asenok ajak külemi sarasademba mapang alitsü. Kanga junger, kanga junger. Tokjang. Tokjang. Toktsütsü mulung tetang. Hallelujah. Counsellortemi sarasademjang. Noktak alirtem asoshi sarasademjang. O nai Yisu asoshi tokjang. Ne taküm nung mapa tasenga tenzüktsü. Külemi dang sarasademdi. Asenok ajak külemi sarasademdi. Tamatiba Kibuba taküm Tsüngrem, ne nung tenüngsang tulu agütsür. Hallelujah. Tamatiba Kibuba Yisu, na asoshi toktsür, tamatiba Kibuba Tsüngrem. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Na asoshi ya toktsür, Oba. Oh, hallelujah, Oba, na Oba, na Yisu. Oh, tamatiba Kibuba taküm Tsüngrem. Hallelujah. Yisu tenüng nung, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, Tsüngremi ya tashi aniaruba atema Tsüngrem tenüngsang agütsür. Tsüngremi asenok ajak moatsüogo. Asenoki lokti message ya lidi ken ka tentsü lokti ya shilem agia. Aser iba kenji, Tang arung, tang arung, Yisu ola angashidang tang arung ta asüba ken atentsü. Asenok screen nung iba ken ya adoktsü. Aser moaja iba stanza 1 and 3 ka aser asem ya atentsü. Aser tatembang nung asen senior pastor moaja sarasadem atembangtsü. Shilem akirtem ajak moajang, kanga saksalema tashi anga menogo Tsüngremi moajang taonung pungu atanung ano sentong tatemba agitsü lenungji asenok ajaki sarasadema arua temoatsü agitsü maneni ayongzüker. Asenok ajak külemi nokdakdi. Aser ken number 295. Music pastor anitsü, aser stanza ka aser asem. Screen nung sayutsü mepishir melibilema, aser iba ken ya sarasadema tenti. Asenok ajak amentsü sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, tang tashi nung, nai onok dak, ne temeim agi ranglokar bangba asoshi, aser O Tsüngrem nai saklokba temoatsütem asoshi ne tenüng asanger. Tanü nung tatembangbuba sentep anünga lir. Kanga yimdak, keyir benjong nung, tatembangbuba i tanangba asüba ama, tanü nung nai renema yutsüba temoatsü jenoka kizüktsüsa, onok ajak nai ano jangra bangra iba tekülemdaki arutsü ajungshiangma. Sentepa lir ajak Tebu Tsüngrem tenüng nung moaja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Aji senep tatema alitsü, sarasadem akinertembo.